Herkese merhaba. Şimdi sizler için kayak yapan bir robot yapacağız. İyi seyirler. Kayak robot için gerekli malzemeler şunlar: 2 tane çubuk, bir tane motor, bir tane anahtar, 2 tane kablo, mini testere ve bir tane pimpon topu, 2 kuyak çöpü, bir tane kayın pil, yaya bandı ve silikon tabancası. Şimdi kapağımızı hafif eğiyoruz.